tur su miembronan tabata manera abo? Pensa kon kompañerismo di iglesia por ta si tur hende tabata resa i lesa e Beibel manera bo. Imaginá kon trabou misionero lo ta si tur miembro di iglesia tuma e mesun tempu ku abo pa kompartí e bèrdat ku otronan. Imaginá kon e mantenshon di iglesia i invershon den mishon lo ta si tur miembro debolbé nan diesmo i ofrenda mesun regular ku abo. Bo ta gusta loke bo ta imaginando? Kon un iglesia formá pa hendenan manera bo ta mustra? E bèrdat ta, e iglesia di un persona aki ta eksistí kaba, i e ta abo. Tin biaha nos ta subestimá e influensia di nos eskohonan i aktitutnan. Nos por pensa, Si mi no duna estudio di Beibel, un otro hende lo hasié i lo prediká e mensahe rònt mundu. Òf, si mi no ta fiel den debolbé diesmo i ofrenda, un otro hende lo hasié i lo tin sufisiente rekurso pa e mantenshon di e iglesia lokal i e predikashon di evangelio rònt mundu. Te na un sierto punto, esaki ta bèrdat. Dios su kousa lo triunfá ku òf sin mi kontribushonnan, i e predikamentu di evangelio rònt mundu lo bai ku òf sin ku mi ta envolví direktamente. Tòg e pregunta grandi akinan ta ku e iglesia aki, formá pa ami so, semper ta influensiá un hende serka di mi, mi yunan, esposo, esposa, mayornan i rumannan. Mi kompromiso òr negligensha ku ta konserní Dios su fieldat i mishon por inspirá òf stroba esnan rondó di mi. E legado mas signifikante ku nos por laga pa nos yunan ta e ehèmpel di un bida di deboto kompletu na e kousa di Dios, hibando nan pa no solamente imitá nos, pero pa asta mishon. Amor berdadero pa Hesus no ta manifestá pa palabranan so, pero pa un bida dediká i komprometé na e trabou di Dios. Miéntras nos ta debolbé nos diesmo i promesa, kual ta nos ofrenda regular i sistemátiko, laga nos pone nos deseonan último i Dios promé. Mi tin un Dios ku lo no laga e bataya ki mata mi, desesperashon tuma mi. No importa e situashon, e control ainda ta den planta di su man. Mi tin un Dios ku lo no laga e bataya ki mata mi, desesperashon tuma mi. No importa e situashon, e control ainda ta den planta di su man. Tristesa tuma nochi ma alegria ta bini den mainta. Mi ta kere, mi ta kere. Tristesa tuma nochi ma alegria ta bini den mainta. Mi ta kere, mi ta kere. I aunke palu di figu no florece i no tin ruif n'e rama i tur kos ta un mentira, ainda lo mi alegrá, ainda lo mi alegrá, ainda lo mi alegrá. Bon dia iglesia. Feliz Sabat. Nos yamada di adorashon awe mainta ta wòrdu hañá den Salmo 97, 1 te ku 9. E ta bisa asina aki, Señor ta reina, laga tera regosihá, laga e multitut di islanan ta kontentu. E nubianan i skuridat profundo ta rondon'é. Hustisia i huisio t'e fundeshi di su trono. Kandela ta bai su dilanti i ta kima su atversarionan tur rònt. Su lampernan ta lusa mundu, tera i mira e tembla. E serunan ta dirti manera manera was dilanti di Señor, den e presensia di e Señor di henter tera. E shelunan ta deklará su hustisia i tur e pueblonan ta mira su gloria. Laga tur esnan ku ta sirbi imágennan grabá keda bèrgonsá. Esnan ku ta gloria den nan ídolonan, boso diosnan tur ador'é. Sion a tende esaki i a keda kontentu, i e yu muhénan di Huda a regosihá pa motibu di bo huisionan, o Señor. Pasobra abo ta e Señor Altísimo riba henter tera. Bo ta alsá muchu mas haltu ku tur e diosnan. Amèn. Palabra di Dios. Nos ta bai kanta un estrofa so di Santu, Santu, Santu. Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká. Dios Todopoderoso, do universo. Ata nos kada uno awe meinta den bo tèmpel sagrado. Esta nos a bini awe i asina ku nos buska e booster spiritual awe meinta, e vitamina spiritual awe meinta. Yo nos kada uno bendiciona nos i laga e Spiritu Santu move nos kada uno awe meinta. Danki! Nos ta pidi bo den nomber di Cristo Jesus. Anto e pueblo ta bisa mi? Nos ta bai kanta nos kantika pa be mainta, himno 428, Tin un dushi lugá. den e kayanan. Laga esei ta nos deseo i nos fe pa e por kumpli den nos bida. Amen. Ku bon Dios bendishoná nan. Awe mi hinta ingles di Sharasil ta bisa, Bon bini! Mi intende bo. Bon bini na kada ruman. Bon bini na kada bishitante. Anto awe mi hinta maya dos nòmber spesial. Bisa mi ken ta salva. Unda bo ta? Na inside e achternaam. Ta ken yama salva ki den nan? Abo salva stand up para riba bo pianan. Ban pa nos ban. Nos ta bisa brother anto nos tin hermana Janine di Swax. Ate ki iglesia di Sharasil ta bisa? Awor no tin hende banda dje sintá, pero bo por bis'é asina ki no, Hermana òf bròder, si bo kere sin bin otro siman, bo banki ta keda bashí. Nos ta bai sinti bo falta. Wak pa bo t'ei. Ingles ta Sharasil ta bisa? Ku bon Dios sigui benshoná boso. Danki, rumannan. Nos ta resa awe meinta for di e buki di Hechosnan. Versíkulo 20, 35. Kapítulo 20, versíkulo 35. Anto esun ku no a tende mi bis'el bon bini, Dios bendishoná bo. Z en Shak. M'a bisa bon? Jack. Amen. Ke mas mi no a mira dje leu? Hermana ku su testimonio, Dios bendishon'el. E di otro un be ta konta nos. Hermana sinta aki nanan kasá di brother Regina, hermana ku e a te Elisa mai. Bo sa mir'é? Enemigo a subi para riba dje, pero Dios a benta enemigo abou pone aki banda nan. Oté? El a dal un keire asina aki den nòmber Hesus, a te atrobe. Bon? Nos ta resa for di Hechosnan 20, kapítulo 20, versíkulo 35. Laga nos lanta para pa konsiderá e palabra di Dios. Den tur kos mi a mustra boso ku dor di traha duru, asina boso mester yuda e débilnan i kòrda e palabra di Señor Hesus, ku e mes a bisa, Ta mas bendishoná pa duna ku pa risibí. Amèn? Aleluya! Gloria na Dios p'esei. Stea mas dilanti e diákononan pa nan rekohé e lokual ku Dios a konfia nos kuné. Amèn. Nos lesamentu di e palabra Memainta ta wòrdu hañá den Marko kapítulo 16, versíkulo 15. I el a bisa nan, Bai den henter mundu i prediká evangelio na tur kriatura. Esun ku a kere i a wòrdu batisá lo ta salbá, ma esun ku no a kere lo ta kondená. Ku e palabranan aki nos ta bai na rudia pa orashon. na shelu, bo nòmber sea santifiká awor i pa tur eternidat. O Señor, danki un biaha mas nos por asistí den bo kas santu riba bo dia ku abo a pone ku banda, Señor. O Señor, awe mainta nos ta pidi pa bo Spiritu Santu ta meimei di nos. Nos ke sinti bo presensia huntu ku nos, Señor. Awe mainta, Señor, tin hopi ku no por a bin adorá ku bo kasa, pero abo sa di bo. Señor, ku bo man ta riba kada un di nan. Bendishoná nan, sea den hospital, na kas, unda ku nan por ta awe mainta, Señor. Tambe tur esnan den dolor, den tristesa, tur esnan ku a falta di algu pa kome òf un daki pa nan kabes, o Tata Señor, pone bo man misericordioso riba kada un di nan tambe, Señor. I tambe mi ta pidi bo, Tata, ku abo ta un Dios ku bo ta sana, bo ta konsolá, bo ta bishitá. O Tata di amor, yuda nos, Señor, ku nos por kada dia hala mas serka di bo, sabiendo, Tata, ku e tempu ta kòrtí i pa nos bai hasi loke bo a manda nos hasi. Bai ayafó, bisa e otronan ku nos sa ku nan tambe, Señor, por ta kla pa bo segundo binida. Bendishoná nos iglesia di manera masha spesial. Bendishoná nos pastor, su famia. Bendishoná kada ansiano, kada un tambe ku ta hasi bo trabou den iglesia. I tambe bendishoná e orador awe mainta di un manera masha spesial, Señor. I tur loke ku sali for di su boka awe mainta, un Tata ta abo, Señor. Ta abo ta papia atraves di dje. Danki, Señor, ku bo pas i bo amor por keda ku kada un di nos. Ta nos pidimentu i gradisimentu den e nòmber santu di bo Yu Hesus. Amèn. Amen. Ok. Pueblo, bon dia. Kon nos ta? Nos te trobe un bia mas den e tempel di Dios awe meinta. Awe meinta nos ta bai parti e bon notisia. Mane e versíkulo ta bisa nos, e lektura bíbliko ta bisa nos, el a bisa nos, bai rònt nu nos bai nos kas ok den bario. Ke el a bisa nos? Nos tei? Bai rònt mundu, bèrdat? Bisa nan e bon notisia. E bon notisia ta i asina ku nan por aseptá ken? Sin miedu. Aseptá Kristu Hesus. Asina ku nos por haña bida kiko? Awor nos ta bai otro banda awor. Ora nos sigui manera e versíkulo di Beibel ta bisa bo, Esun ku no kere ta kondená, anto kua banda nos ta pará awor? Mi ke tende, pueblo. Goed zo. Nos sabi. Ku nos bai un ratu den pasado den Beibel. Nos ta kòrda e tempu di grasia tambe di Noe, ku nos ta kòrda tambe ku Noe a prediká kuantu aña el a prediká atrobe? 120 aña, tòg? El a prediká. Anto nos ta pa nos ta kòrda einan ten su ten nan a tent'é bis'é tur sorte nòmber, no ta bèrdat? Hasi bofon di dje, etsetera, etsetera. Nos sabi e historia ku ocho hende a wòrdu salbá. Aktualmente nos ta parti e bon notisia awor aki pa kere den Kristu Hesus pa nos haña bida eterna. Lokual ku a pasa hopi aña pasá e ta bole ripití trobe. Amèn! Anto atrobe ta un tiki kantidat di hende so ta salbá. Sòru ku nos ta aki den ku nos ta den. Fone ku nos ta den nos ta apsei. Zeker weten. Ban ku mi den Bijbel di esei. Nos ta kòrda tambe aña diesocho di òktober aña diesocho kuarenta i kuater nos ta kòrda ke a pasa e tempu ei. Hendenan a kere ku Kristu ta bini tòg? Nan a hasi un fout. Niun, niun, niun hende riba e mundu aki no sa ki dia Kristu ta bini ni ora, amen. Solamente ken sa? E Tata. Nos ta ban bij den Bijbel, eso nos ta, nos ta kla? Ban kumi den Genesis kapítulo 6, 11, 18. Aki nan ta bisa bo den e tempu ei i awor aki el a bira pió. Aktualmente e na un pu promé hendenan a degenerá. Dos punto, maldat a oumentá mas ku nunka. Nos sabi awor aki kon e maldat ta. Tres, violensia. Unda ku bo bira violensia tur kaminda. Lesa do. Génesis 6, 11, 12. Skucha bon. E Palabra di Dios ta bisa den Génesis 6, versíkulo 11, Awor tera tabata korumpí den bista di Dios, i tera tabata yen di violensia. Esei ta 11. 12? 12 tambe, sí. Anto Dios a tira un bista riba tera, i mira, e tabata korupto, pasobra tur karni a korumpí nan kaminda riba tera. Amen. Asina mes. Nos a mira lokual ku e Beibel ta bisa no mei tantu mil añanan pasá, promé ku nos tur aki a da nanse. Ke a pasa, pueblo? El a suavisá òf el a oumentá? Ki bo ta bisa oumentá? El a bira pió i e ta sigui bira pió te dia Kristu bini. Niun hende por kambia nada, niun hende por stòp nada. E ta sigui asina aki te ki dia atrobe? Te dia Kristu bini. Sòru ku nos obedesé e bos di Dios, kere den Kristu Hesus i asina nos salbá. Dikon? Un ta pasobra bo ta un lider òf bo ta den iglesia, bo ta bisa bo ta kla pa bai ku Señor. Amen. Asina mes. Si òf no? Nos ta ei? Sòru ku nos ta ei. Nos ta bai un mas. No wak ku e man ke esaki tambe den tur lokual ke nan ta hasi robes, tur lokual ke nan ta hasi robes, manera e Beibel ta bisa, no ta drenta e Reino di Dios. Anto ma ku e un tópiko ku nos sa ku ta masha dianan aki nan ta papia di dje ketu bai na tur e radio emisora, na televishon, media sosial, etsetera, etsetera, etsetera. Nos ta kòrda e lei ku a sali? Ta ki e lei ta? Ke ta? Bisa mi sin miedu, pueblo. E ta para así den Bijbel. Ke ta? Ok. Bro, nos no mester miedu di papia. Pasobra nos ta kòrda ta ta e tambe ta ta den pasado mei 2000 aña pasá den tempu di Lot. Nos ta kòrda Génesis 19? Ok, nos ta ban. Sin miedu. Ser sirbidor di Dios no, no mester tin miedu di bisa e bèrdat. Pasobra e bèrdat ta, nos ta bai komprob'é den Beibel, no ta bèrdat? Ban ku mi, lesadó, ban ku mi Levítiko 18, kapítulo 22 te 25. Un ratu nos ta bai aden pa nos mira. Lokual ku ta pará skibí den e Beibel. Levítiko diesocho, versíkulo bintidos te bintikuater. Tende ki e ta bisa kinan. Anto ora e kos ta sosodé, tur tempu el a sosodé rònt mundu, na Kòrsou tampoko el a sosodé den pasado, fi di mi ta chikí te dia djawe e ta sigui. Anto e kosnan aki ta pasa riba e isla, pasobra Kòrsou ta un isla. Anto ora e sosodé riba e isla a pais, anto ora e pais ta wòrdu maldishoná. Amèn! Bèrdat òf falsu? Korekto. Bèrdat òf falsu, pueblo? Lesadó, dale pa nos tende. Anto e ta wòrdu kastigá. Adelante. Levítiko diesocho, versíkulo bintidos te ku bintikuater, e Palabra di Dios ta bisa, No drumi ku hòmber manera ta drumi ku muhé, ta un abominashon. No tene relashon seksual ku ningun. Skucha bon! No tene relashon seksual ku ningun bestia pa wòrdu kontaminá kuné, ni ningun muhé no mag para dilanti di un bestia pa tene relashon seksual kuné. Ta un pervershon. 24 No kontaminá boso mes ku ningun di e kosnan aki, pasobra Ta ku tur esakinan e nashonnan ku mi a bai kore, ku mi ta bai kore ku nan, saka nan for di boso dilanti, a wòrdu kontaminá. Amèn. Nos a tende? Ke men di, si ta asina ta sosodé rònt mundu, manera Beibel ta bisa, ami ta usa Beibel koriente no, e ta bisa bo, e ta, e pais ta wòrdu kastigá, pasobra ta un maldishon e ta, tòg? Un kos ku mi sa mas siña for di mi ta chikitu te awor aki, Dios a krea hòmber i nada mas, tòg? Anto hopi hende ta prende dal otro. Nos ta bai un versíkulo mas pa nos bai mira aki den tambe ta kuadra Romanonan unu, mi brother. Romanonan unu versíkulo. Sí, delante. Sí. Romano capítulo 1, 24. Nos ta bai 24, 27, brother. Kina ta papia kla kla, mas zuiver e kuenta di homber ku homber, muhé ku muhé, etc. Lokual ku ta pasando rònt mundu. Ta awor aki e lei a sali na Kòrsou, pero tin hopi aña adelantá e ta normal den diferente paisnan. Amen. Amen. Adelante mi brother. Romanonan 1. Romanonan capítulo 24. 1, versículo 24 adelante. Sí. Palabra di Dios ta bisa. Skucha. P'esei tambe Dios a entregá nan impuresa den pashonnan di nan kurason, pa nan ku nan desonrá nan mes kurpa. Pasobra nan a kambia e bèrdat di Dios pa un mentira i a adorá i sirbi e kriatura en bes di e Kreador, kende ta bendishoná pa semper. Amèn. 26, Pa e motibu aki Dios a entregá nan nan pashonnan bergonsoso, pasobra nan muhénan a kambia nan funshon natural pa loke ta kontra naturalesa. 27, I di e mesun manera tambe e hòmbernan a bandoná e funshon natural di muhé i a kima den nan pashon un pa otro. Hòmber ku hòmber ta kometé aktonan indesente i ta risibí den nan mes persona e kastigu meresí pa nan eror. Amen. Nos a tende ki Bijbel ta papia awe meinta? Ke men di sin miedu nos ta bisa e kosnan duidelijk awe meinta manera e kosnan ta sin miedu pasobra e ta para skibí. Asina e ta para skibé ta asina ta i ta asina ta sosodé. Pero te ainda tin chèns. Un ta importá kon un hende ta, kon su bida ta, ta yega momento basta ke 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 konosé Cristo Hesus di bèrdat i bèrdat i bèrdat manera Cristo ta bisa ku tin un kambio den e hende ei. Un ta pasobra hende ta asina ei, e ta keda asina pa semper. Pero tòg mi a yega tende pueblo, mi a yega tende bo sa ki ta pasa? Asina ki mi ta, asina ki mi ta nanse, anto asina ki mi ta keda. Òf no? No ta berdad pueblo? Boso ma tin no ke cambia. Tin hende mester cuanto bo bisa nan, anto den mi Bijbel ta bisa mi tin hopi hende manera sin sinti, anto hende don verstaan. Amen? Anto hendenan aki no ta cambia. No sa esaki tambe for di curason hende, for di curason hende ta bisa bo. Marco capítulo 7, 21 te 23, e ta bisa for di curason hende ta sali tur cos, ta berdad? Tur tipo di maldad. Infelidat, ladronisia, etcetera. Nos sabe esei. Tur esei ta sali for den kurason yen di maldat. Pero ku bo konosé Kristu Hesus, tin un kambio. Pasobra si bo keda karga e kosnan aki, sigui terko, sigui den nan manera Beibel ta bisa, anto e ora ei bo ta pèrdè e Reino di Dios. Kristu Hesus a bini pa tur hende riba mundu por haña bida eterno, pero mi ta bisa esun ku ke. Amèn. Nos ta bai mas. Nos ta kòrda tambe, nos bai den Beibel no, tin hende ta bisa bo no, ma hera bira un kristian. Bijna, kasi, m'a bira un kristian. Hopi bia bo ta invitá hopi hende, hopi hende ta bai ku bo un kampaña, nan ta bisa warda un ratu. Mi no ta kla ainda. Mi ta bai konta boso un historia di tempunan pasá, vijftig jaren geleden, dia mi ta traha na un kontratista Rayvon. Mi ta tin un amigo, nos ta bai e dia na Noord-Roosendaal, e tempu di Anvers-school. Nos ta kòrda e tempu ei? Ke mende sinkuenta aña pasá. E ta ta gusta, nos a buska, mi a buska un Beibel p'e, Nieuwe Testament, ta gusta, nos ta bai anan den un kampaña masha bunita, el a gusta. Pero ora e ta bai bautisá, e di ku mi, Bo sa, Bròder Rudy, bo sa, mi no ta kla ainda, pasobra mi ta hóben. Mi no ta kla ainda, bo sa ki ta pasa? Mi tin ki bai keiru den e mundu, ban gosa den e mundu, anto ora mi bira bieu, anto ora mi di kende mi amigo, bo sa bo bira bieu? Wañap! Nos ta bisa bo a muri. Ok, a keda sin esei kòrtiku, el a disidí, el a bandoná Kristu Hesus, anto el a disidí bai keri den e mundu. A pas'é un desgrasia teribel den su bida, pero pa Dios su miserikòrdia e no a muri. Ora mi a bai hospital, mi a hañ'é ku lenga afó, etsetera, kosé ku kona aki den den intensive care nan ta bisa na Kòrsou. No ta asina? Dios a skap'é. Ora el a sali for hospital, el a bisa e ora ei, e no ta kla ainda. Pero despues tempu, ke a pasa kuné? Satanas a bai kuné. Ke men di, Bo a muri yòn, bo a pensa bo ta bira bieu, pero bo no a bira bieu. Ken a bisa bo bo ta bira bieu? Bo ta doño di bo mes? Bo tin bida den bo man? Nos tin aki den tin un bida den nos man. Mira aki, tam un, dos, tres, ora morto bin bishita bo no, en ta bisa bo no, warda mi. Of bo se bo tin un ton di dollar riba bo banco of tantu euro bo di sa mi, morto bo sa ki ta pasa, e mucha wachta na mi binti aña, trinta aña. No, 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 no! E ta bisa bo awor ki ban kai, ora bo ta prepara? Ora bo ta prepará? Bo ta kere bo por kumpra Cristo Jesus nos Tata Spiritu Santu? Bo por kumpra salbashon? Bo por kumpra bida eterna? Bo no kumpr'é tòg? Nunka bo bida bo por kumpr'é. Pasobra e no ta kumpra ni bende. Nos ta bai mas, nos ta ban, nos ta ban Rei Agripa mi bròder. Rei Agripa, nos ta kòrda den Echonan, nos ta kòrda Rei Agripa ora Pablo bin defendé su kurpa. Pablo ta prediká. Pablo ta prediká. Na batié, na zwip'é, na haci tur cos cuné. Anto, ora el a bin dilanti, e ora el bin pa defendé su mes. Anto, mi ta goza e parti, Echonan 26, 26, 27 pa 32. Correcto, amen. E ta bisa bo kinan, anto, ora ei, ora el a tende con Pablo ta spliké tur e cosnan den otro, bo sa ke el a bisa? Kasi, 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 bo hasi kiko? Konvensé mi. Pa mi bira kristian. Awor kasi, kasi un ta. Amen. Por ehemplo, mi a yega, yega, hera yega kas. Mi a yega kas, mi no yega kas. Nos ta komende mi kmen, adelante brother, Echonan 26, 27, 32. Korekto. Tende ki rei Agripa ta bisa, ke men di, akinan el a pèrdè su salbashon. Kasi, kasi, mi ta kristian. Adelante mi brother. Aki na den Hechosnan 26, Pablo papiando ku Rei Agripa, na 27 ta bisa, Rei Agripa, bo ta kere e profetanan? Mi sa ku bo ta kere. I Agripa a kontestá Pablo, Kasi bo ta konvensé mi pa bira kristian. I Pablo a bisa, Mi ta pidi Dios ku tardi òf trempan no solamente abo, ma tambe tur esnan ku ta tende mi awe por bira meskos ku ami ta, ku eksepshon di e kadenanan aki. I rei a lanta, i rei a lanta i goberná i Berensi. Berensia i esnan ku tabata sinta huntu ku nan. I nan a hala un banda i a kuminsá papia ku otro, bisando, E hòmber aki no ta hasiendo nada ku e meresé morto ni prizòn. I Agripa a bisa Festo, E hòmber aki por wòrdu poni den libertat, si e no a apelá na Sésar. Amèn. Anto nos sabi tambe, apesar tur kos, Pablo a keda fiel, nan a den prizòn, su bistanan a bai atras, anto ta final nan a kap su kabes tira afó. No ta bèrdat? Esei a pasa ku Pablo. Pero den Kristu Hesus, apesar kiko pasa nos den e mundu aki, sea ku nos pèrdè un parti di nos kurpa, Kiko ta ku pasa ku nos ku nos keda fiel? Ora Kristu bini, nos ta nobo nobo den Kristu Hesus kompleto kompleto, rumannan. Gloria na Dios awe meinta. Dios bibu nos sirbi meinta. Rumannan, keda den Kristu Hesus. Hopi kos ta pasa. Komo pueblo di Dios, tentashon ta bini. Hopi bia ta tochi bo salu. Pa bo degustá bo ta bisa, Ai no, Dios, ku mi ta sirbi bo, no, mi ta bira bon mi laga bo. No, keda! Keda apesar kòrda riba Job ke a pas'é. Keda apesar ku keda nos a seka yega kas. Ki bal a pena bo a lucha kuarenta aña, sinkuenta aña den Kristu Hesus, anto awor bo ta bira lomba. Anto ora bira lomba anto enemigu bini p'e derotá bo, p'e matá bo, p'e destruí bo. Pasobra enemigu no tin kompashon di niun hende. Pasobra e ta rabiá. Anto ki ta pasa? E si sa ke no ta haña salbashon nunka nunka nooit meer, pero nos si, den Kristu Hesus, nos por haña salbashon. Ki pueblo di bisa menta? Laga nos keda den Kristu Hesus apesar kiko pasa, keda pasa. Nos ta bisa maldat ta omentá. Bo mira notisianan buitenland, muchanan chikito ta hasi daño na otro. Por ehempel a sali den poko dia sali mucha chikito a mata su mama ku su tata. Ke meni nan a divorsia anto e mucha disidi e mama ku su tata bin huntu pa nan hasi bon ku otro. Un mucha nuebe aña ahora nan ta na soño el a kon pistol tira dos mata den kabes. Nos ta komprende mi ke men? Otro tamba di un beisbòl, un hòmber di shen ochen, no, un hòmber di un metro ochenta. Un hòmber akinan den beisbòl, ora su yu ta pèrdè, e ta dal e muchanan den e tim. Dal nan wanta segun sokete. Anto un mucha disidí, bo sa, un mucha di nuebe aña, e di, bo sa ke ta pasa, e hòmber aki si mi ta bai wak mi ta hasi kuné. Ora e hòmber a bini, e di, enton ka tin e tim. El a kohe e bate beisbòl mas grandi ke por haña. Ora e homber a bini be hasi un kos, e ta karbon. Un homber haltu di un metro ochenta, heavy he, un metro ochenta. Awor un mucha chikita, un chikitin e ta tok. Pa e homber bai bek bek ku e mucha, bo ta kere por haña e mucha ei? Pasobra e mucha ta muchu mas snel, no snel ta kiko, mas rapido ku kuné. Bo sa ke mucha hasi? Ku e un bat di besbòl, bati kibra tur dos rudia dje homber. Batié den rodia ki por tur dos. Te dia djawe e amo ta riba rolstoel. Nos ta komprendé mi ke men? Ke men di maldat, hóbennan, grandinan, hende den edatnan, tur awor aki hopi hopi hende ta hasi maldat. Pasobra manera mi a bisa den den kuminsamentu, maldat ta oumentá, niun hende no por stòp e. Nos por stòp e si basta ku nos no dun mei ku e maldat. Amen. Bida kambia. Nos por kambia nos bida a base Kristu Hesus, apesar nos ta laga, nos ta bisa Beibel ta bisa e bida di antes, e bida di bieu, bida bieu, anto awor aki nos ta nobo den Kristu Hesus. Ku Kristu Hesus nos por tin forsa pa nos hasi. Ban ku mi brother. Un Pedro 4, versículo 1 te 5. Un Pedro. Vida cambia, sí. Un Pedro 4, 1 te 5. Un Pedro. Un Pedro, un Pedrito. Un Pedrito 4. 4, 1 te 5. 1 te 5. Tende, un vida cambia. Kiko nos tin ki laga? Nos por cambia nos bida. Nos no por keda ancra na e bida bieu. Nos tur por forsa di Cristo Jesus, nos bida wordo cambia. Amen? Adelante mi brother. Prome Pedro, capítulo 4, versículo 1 adelante. Sí. P'esei, komo ku Kristu a sufri den karni, boso arma boso mes tambe ku e mesun propósito, pasobra esun ku a sufri den karni a kibra ku piká. Nos ta ei? Adelante. Dos, pa e no biba mas e tempu ku. ta rest'é ainda den karni, konforme e pashonnan di hende, sino konforme e boluntat di Dios. Tres, Pasobra den pasado boso a pasa basta tempu kaba Skucha! kumpliendo ku e deseonan di e paganonan, hibando un bida di sensualidat, pashon, buracheria, paranda, fiesta di bebementu, idolatria, abominabel. Kuater, I den tur esaki nan a keda sorprendí ku boso no a kore huntu ku nan den e mesun deluvio di libertinahe, i nan ta kalumniá boso. Sinku, Ma nan lo duna kuenta na esun ku ta kla pa husga e bibunan i e mortonan. Nos a tende? Dios ta esun ku ta husga tur hende riba e mundu aki. Un ta importá ku bo a muri tantu aña pasá. Bo ta lanta riba pa bo haña sea bo ta haña bida eterna òf morto eterno. Den bida aki a ta, sea bo ta arepentí òf bo ta salbá òf bo ta kiko? Bo ta pèrdí. T'esei a keda pa kada hende riba e mundu aki. Sea bo ta salbá òf bo ta pèrdí, un tin awa pa labo, awa pa laba. Ta kada hende tin ki skohe ki banda nan ta, e banda di Kristu Hesus òf e banda aya banda di e enemigu. Bròder, ban ku mi, Lukas 13, versíkulo 1 te 6, aki ta bisa bo arepentí. E ta bisa ki nan, sea bo ta salbá òf bo ta pèrdí. Mi ta kere nos tur aki den awe meinta ke ta salbá awe meinta den Kristu Hesus. Mi ta kere tin un hende aki den ta bisa ami no ta bai salbá. Nos tur ta nos tur aki den nos ta anhelá pa nos ta bai salbá asina ku seka nos ta seka e kas. Shonnan, mi rumannan stimá, e pueblo aki no tin masha kos ta sobra riba e mundu aki. Wak tur invento ku a tuma lugá último dianan na mundu. Ke mende e mundu aki ta bai kaba. E mundu aki no por sigui mas. E tera ta wòrdu kondená. Aki poko dia no ta haña kuminda mas. Aki poko dia hende por kome, no por kumpra ni bende. Kòrda ta kòrda awor i lastima mes bo bo mira na tera na afó nei bo ta mira nan ta riba e djalumingu e riba djalumingu nan ta no riba e sábado nan ta riba e djalumingu nos ta komprendé mi bròder ban ku mi. Awor, Lukas 13, versíkulo un te ku seis adelante, Awor, na e mesun okashon tabata tin algun hende presente ku tabata kont'é di e galileonan, kende nan sanger Pilato a meskla ku nan sakrifisionan. Dos, I el a kontestá i a bisa nan, Boso ta kere ku e galileonan aki tabata pekadónan mas grandi ku tur e otro galileonan, pasobra esaki a pasa ku nan? Mi ta bisa boso, No! Ma si boso no repentí, boso tur lo peresé meskos. Kuater, Òf boso ta kere ku e diesochonan ei riba e kendenan e toren di Siloam a kai i a mata nan tabata mas kulpabel ku tur e hendenan ku tabata biba na Yerusalèm? Ma mi ta bisa boso, No! Ma si boso no repentí, boso tur lo peresé meskos. Nos a tende? E ta bisa bo nan duidelijk nan, esun ku no arepentí, ke ta pasa ku ne pueblo? Peresé. E ta peresé. E bendi, bin bek wanneer mi a bisa ora atei, bin bek asuntu ku mi a kuminsá ku hende hòmber ku hòmber ku muhé ku muhé, awor aki na Kòrsou hopi hende ta asuntu ta bezig ku e kos ei, pero ke tal tur dia riba e mundu aki, ke tal nos ta bisa di kòrtamentu e oreanan ei? Ke tal di fornicacion? Ke tal di adulterio? Nan si tin mag? No, nan no tin mag. Pero esei si hopi hende ta mira, toch? Gracias na Dios cu Dios por abri nos bista, asina cu nos tin un cambio. Anto, den e lucha cu nos tur ta lucha aki, nos ta bisa manera Pablo ta bisa, M'a lucha un bon lucha. Ah, m'a lucha un bon lucha. 2 Timoteo 4, versículo 7 y 8. Mi brother, no stay? 2 Timoteo 4, versículo 7 i 8 ta bisa bo, M'a lucha un bon lucha, m'a kore kareda manera atleta, m'a kore un kareda. Anto awor den mesun ku den bida, nos a nanse un dia, ku nos keda na bida, nos ta yega e fin. Nos tur ta yega un fin den nos bida. Anto ojalá ku e fin ku nos tin den nos bida, ku e fin ku nos a ku nos den nos bida ta ta ku Kristu Hesus na final. Dikon? Pasobra ku nos muri den Kristu, nos a resusitá. Kristu a hasié pa nos, anto ku nos hasié tambe ku nos muri den Kristu Hesus, anto e ora ki ta pasa, nos ta nanse di nobo trobe. Amèn. Adelante, mi bròder. Dos Timoteo. Dos Timoteo 4, versíkulo 7 i 8. Pablo ta bisa 7 i esaki. 8. Ma Pablo ta lucha, bon bisa. lucha, amo. Amèn. Ai, ai, ai. Mi a lucha e bon lucha, mi a terminá e kareda, mi a warda e fe. Den futuro ta warda pa mi e korona di hustisia kual Señor, e Hues hustu, lo duna mi riba e dia ei, i no na ami so, ma tambe na tur esnan ku a stima su binida. Amen. Ke men di, pueblo, Kristu aktualmente e ta na kaminda. Laga nos prepará nos mes i asina pa nos no keda apzei, ma nos ta ku huntu Kristu por bini i asin'ei ku nos bai biba kuné den e tera no, no, shelunan nobo ku teranan nobo. Brother, wak mi un rato, brother, wak mi. Brother, wak mi. Mi ta bes un pregunta, brother ta mi wowo da. Pregunta. Pregunta pueblo, ken no ke ta huntu ku Cristo den e tera nobo? Wak pa mi brother. Manda na laira. Ken no ke ta ku Cristo den e tera nobo? Brother, no, no e ni sama. No. Bon, ok, mi ta bes un pregunta. Dese ora ei. Mi ta kere ku tur hende ke ta ku Cristo den bida eterno. Bon, nos ta Dal bai nos ta bai volte. Wak pa mi bro, no bai laga mi. Mi ta wak pa bo bro. So den skuridat mi ta aki. Mi tin wowo di águila vigilá. Ok, bon. Awor, ken ke ta ku Cristo, manera Revelashon ta bisa, den e shelu nobo, tera nobo kaminda no tin morto, no tin doló, ni pas, ni sufrimentu. Amen. Manda na laira! Ami mira hermana. Wak, wak, bro. Mi ta wak pa bo bro. Wak, wak, wak. Wak na links ku rechts, mei, mei, kiko mi ta papia? Esun ku no isa man, mi ta meldo seka brother. Brother, Rama no isa man. Ta ki esei? Hermana Lorna ku su kasá tampoko no isa man. Ta ki esei ta? Hermana Bienvenida no isa man. Dikon bo no isa man? Brother, awor ki tur hende isa man. Tur hende isa man? Si, brother. Hartelijk bedankt, mi brother. Dios bendiciona Ke ruman. men di nos ta mira ku nos tur tin ke lucha bon lucha manera Pablo a bisa. Anto asina ku nos ta bai den e Reino di Dios, kaminda, brother, nos bai laatste versíkulo, ban ku mi, Isaías 65, 17 te 25, kaminda sielunan nobo, teranan nobo, kaminda nan ta bisa bo, bestia ta na pas ku otro, hende ku ta na pas ku otro, nos ta biba pa semper, pa tur eternidat. Pa tur, tur hende. Anto, anto e ta bisa bo tambe, e Sabat ku nos selebrá awor aki, Isaías 66 ta bisa bo, 22, 23 e ta bisa bo, luna nobo pa luna nobo, nos tur ta bèk su dilanti i adorá e Sabat pa Sabat. Amèn. Ke men di Sabat no a wòrdu abolí na krus. No, no, no. Amèn. Pasobra hopi hopi ta fousa riba e zòndag. Zondag, djalumingu, ta sirbi ta adorá e Dios di solo, pero nos aki ta sirbi e Dios bibu, e Dios ku a traha luna i solo. Amèn. Adelante mi brother, nos ei, 65, 17, 25. Isaías. Isaías 66, 22 adelante ta bisa, Mes, pasobra meskos ku e shelunan nobo i e tera nobo, ku lo mi traha, lo permanesé mi dilanti. Señor ta deklará, Asina boso desendientenan i boso nòmber lo permanesé, 23 i lo ta di luna nobo pa luna nobo, i di sabat pa sabat, ku henter humanidat lo bin pa buig mi dilanti, Señor ta bisa. Amèn. Ok, awor nos ta ban Isaías 65, 17 pa 25. Enanan nos ta bisa lo biba na pas, Tur kos ta bon, asta bestianan ta bon ku otro, ku hende, ku tur, un tin matamentu, un tin odio, no tin maldat, nunka, nunka, nunka mas. Nos ta biba na pas ku otro. Adelante, brother. Seis sinku, Isaías seis sinku, dieshete pa bintisinku. Seis sinku, dieshete adelante ta bisa, Sí. Pasobra mira, mi ta krea shelunan nobo. I un tera nobo. Aha. I e kosnan di ántes lo no wòrdu rekordá mas. Ate. Ni bin na memoria. Ma sea kontentu i regosihá pa semper den loke mi ta krea. Pasobra mira, mi ta krea Jerusalèm pa goso i su pueblo pa alegria. 19 Tambe lo mi regosihá over di Jerusalèm, i lo tin delisia den mi pueblo, i e bos di lamento i e zonido di yoramentu lo no wòrdu tendí mas den dje. 20 Nunka mas lo bin den dje yu chikitunan ku ta biba poko dia so, ni e ansiano ku no ta biba tur su dianan, pasobra e hóben lo muri na edat di shen aña, i esun ku no yega e edat di shen lo wòrdu konsiderá komo maldishoná. Sí? Te 25 bo manda? 25, 25. I nan lo traha kas Aha. i biba den nan. Tambe nan lo planta kunukunan di wendruif i kome nan fruta. Nan lo no traha kas pa otro hende biba aden, ni planta pa otro hende kome. Pasobra manera e dia di e pa manera e dianan di un palu, asina e dianan di mi pueblo lo ta, i mi skohínan lo disfrutá di e otro di nan mannan pa hopi tempu, i e obra di e obranan di nan mannan pa hopi tempu. Nan lo no traha en bano, ni haña yu pa kalamidat, pasobra nan ta yu di esnan ku Señor a bendishoná, i huntu ku nan, nan desendientenan. Tambe lo sosodé ku promé ku nan yama, lo mi kontestá, i miéntras ku nan ta papia ainda, lo mi tende. 25, Lobo i lamchi i karné lo kome yerba huntu, leon lo kome yerba seku manera buyé, i e stòf di tera i stòf di tera lo ta kolebra su kuminda. Nan lo no hasi malu ni daño den henter mi seru santu, Señor ta bisa. Amèn! Pueblo, danki, bendishon i laga nos keda fuerte den Señor, apesar kiko pasa, laga nos keda den Señor. No skit ni na man drechi, na no robes, pero nos ta keda fiho, stret riba Cristo Jesus i asina ku nos por bai sali for den mundu aki i asina ku nos por haña bida eterna. Danki Señor, nos a pidi bo den nomber di Cristo Jesus, amen. Humana, nos tin un anuncio di entiero di Brother Nicolas Ferida. E ta famia di Brother Winkler, Ismay y Ismay Tilman tambe, herman Ismay Tilman. Servishi ta na Iglesia Sheresil dia sinku di augustus Si, djesunor pa djesdosor i 30, ta risibí bishita di kondolensia siguí pa un respòns. Tur ku por bin kompañá e famianan dje defuntu laga nos hasi esei. Danki. Cuando nos ta gradici Dios pa e mensahe di aumenta? Amen. Brother Tureni sa man. Nos ta gradici Dios tambe pa Brother Regina pasobra no ta fácil. No ta fácil pero mi ta bisa bo ami por. Ami mustra bo ki mi ke mi. Mi por hasi koe anto kòrda tur e versikulonan. Dios bendicione ta apart. Dios bendicione. Ami ku wowo abri te ora mem di bai buska nan. Pero mi ta bisa bo ruman e mensahe ta poderoso. Anto e ta hala yama inglesia su atencion atrobe. Ta ora pa bai kas. Laga nos prepara nos mes. ku Hesus. Amen? Anto nos ta sera awe meinta ku kantika seis seis tres. No, tres shete seis, sorry. Ba mira ki m'a bisa bo hoy. Mirando me mi ta mira malu. Kantika tres shete seis. Laga nos lanta pa. Tur ta di bo. Si nos yuda nos. Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber santifiká. Danki, Señor, awe meinta. Esnan ku nos tur a bin huntu. Na prome lugá, e mensahe ta pa mi mes i e pueblo. Yuda nos, bendishoná nos, laga bo spiritu keda riba nos unda ku nos bai. Bendishoná tur nos lidernan, tur esnan ku a traha e programa i tambe e otro sekshon ku ta bini awor aki i asina ku sosodé boluntat di Dios. Danki. Bendishoná nos, laga nos bai na pas i trese nos atrobe den otro okashon. Danki. Nos ta pidi den nòmber di Kristu Hesus. Anto e pueblo ta bisa. Amen.